¿Vas dir a asturianu l'añu que vien? Sí, porque préstame tar en clase. La mio hermana va apuntase l'añu que vien n'asturianu. Pasóme dos veces qu'al entamar el cursu nun pusiéronme en la optativa qu'escoyí. Voi garrar el bachiller Artes Plásticas y fastídiame que tenga que garrar segunda llingua y nun tenga. Voi garrar el bachiller Sociales y fastídiame que'l asturianu ta siempre en últimu llugar. Voi garrar el bachilleratu d'Humanidades y fastídiame que porque nunca di los otros idiomes. Voi garrar el bachiller Escénicas y fastídiame que porque son idiomes más difíciles. Yo n'asturianu siéntome mui tranquilo. Alegría. Yo n'asturianu estoi mui contentu. Yo n'asturianu siéntome feliz. Yo quiero una moto.